Okay, chuirde fair play for fad as fannacht go dtí deireadh lé agus tá an Ian is fearr le Roinntear inis ag an deireadh. Is mis páirc go beaglich tá me go mar las fríomhhaimnach le cab agus an fíorthásta Katy Mac Greal anseo a chur bhór nethne agus bei Katy duna seisiún linn dírithe ar chuairsaí aireachais ach bhí mar dtíorcha caint faoi roimh réin sin agus beidir uaireanta bí mí hiiscintí ar cad go dtíorchas aireachas ann ach go mbeidh siad dar drórú agus ag roinnt noda luachmhar a linn maidir le conas stratéisí a chothíonn beidir suamhnas sa seomra ranga agus a measc na scoláirí. Tá spéis faoi le am héinte go pásanta mar bhí me ginse de Katy is múntóir yoga agus múntóir aireachais is tócha í me bhancéile comá agus cá me bheith onrad faoi solar me le me bhancéile bhín thar bheith sinicúil faoi yoga agus gur hí me do cinálach daoine áirithe in yoga ach ní dumsa ach beidir go leathan agantocht níos mó na manis tis gur léiríodh dom an áireara agus feicim héin an tarbheith duine during an in rang yoga faoi chrí in aine seachtaine agus duine beidir seisiún a bháin Glím sé hen sún bhacna bhach, cílinn sé sin go mena tiitme mo chola. Ach ní bhíonn tú de chola, ach is fearr an tólas a bheith ag Katy mar bheith a gomsa maidir leis an gceard. Agus is ceard an héin atá agus is ceard í a meach ilúnt dí maidir leis an rudí a gceard, so gúin gachrathart agus gur mé mágat as de chud cuise a roinnt. Díreach an rud deirg a deirtha mé ná dír príomhhaimimeach Gaeloideachas orm díreach na má rihan éon rud liv I ggóthaics RSO ggóthaics rith an t-aireachas rudaí a héileann sibh go mo chóir agus fiúháin beidir cuideanna noda tá roinnte Katy linn inniu rudaí ar chóir a bheith díreach steachar mar chuideann folasí den idirchas lá bhaige ach faoi bhreacht riachtanas t-aireachas má tá éon nótaí ní gáhar nanim nó éon rud a chur leis ní churfann líorh nó éon rud mar sin so má tá éon bhultaí agah iad sin a bhreacha síos. Ok, go mágad Katy. Go mágad. So tá fáilte romh an féidir le gach duine gach rud atá sna lábha a chur as na lábha ní gádaíh nótaí a thógáil go bheileo agam an seo go bhfuil mé go le thuirtaí mar bheith coppla rud beag a dhéanamid gur féidir le búsáid sa seomra ranga ach sílam héin an príomhrad ná go bhíonn sibse an fá go bhfuil an aireachas go maith agus go maithóí sibse maithas an ruda so tá muid go tosú ag duine písa aireachas. So an féidir bhí méid smuoinú go dtéití si blísís ar an talamh na tá si begéirí agus tá fáilte róid sinnéanú ach tána siad an seo bhfuil compórdaach freisin. So déan tú héin compórdaach copí bailach gur bhile so chur na lábha pe bailach gur mála gá cos síos ar an talamh má tá go cosah fada go leir. Agus dún na súla más mála ach má tá begéirí a chunáil oscailte dúr peach spotta agus spotta nach fééis ag boga agus just branig ar an spotta sin. Agus tá muid chun an ord a thógáil amachchas an gleagan agus é a thuirt isteach sa colin. So díreach smuoinnig inis ar cén crot atá ar de colin. Cén chuí bhfuil tú ag si. Agus cén chuí go mothíonn an siacán. Má sé bog, an mothíonn sé crua, bhfuil an siacán fór nó te. Cén cuideanna duit atá deagháil leis an siacán. Bhfuil a grim in an eye, the hone. Smuoinnig ar cáil de lábha. Agus níl éon rud ceart nó mí ceart. Tá mí díreach ag smuoinú air. Agus más rud é go maithíonn tú mí compórdaach, bog. Bhí méid gurí go méid tú ag si an sin ag maithú mí compórdaach agus ag smuoinú ar an mí compórd sin. So déan cínte go bhfuil tú ag maithú compórdaach. Smuoinnig ar cén crut atá ar de chosa.
Maihíonn tú do bhristeoir the cosa, nó do taightsirt. Maihíonn tú do stocaíocht, agus do bhróga the cosa. Smaoinigh cén chuig go maithíonn the gúlaí. Cuiníonn muid go leor maithúcháin agus teannas sna gúlaí. Beidir go maithóidh siad beagán tean. Beidir go mbeidh strús le maithú. Níl aon rud ceart nó mícheart, níl muid ag smaoinú air. Smaoinigh cén chuig go maithíonn the chleachtadh. Tá sé cinál go siar, tá sé chun tosaí. Maithíonn the chleachtadh compórteach. Agus más rud é go bhfuil tú díreach ag smaoinú go leor rudaí difriúla. Go leor ag tarlú the chleachtadh faoi láthair. Smaoinigh, tá go leor smaointí agam. Ní gáilda tíad a stoppa, ní gáilda tíad a athrú. Díreach aithin go bhfuil go leor smaointí agam. Nis tá mé chun ord a tharraingt go dtí an anáil. Smaoinigh cé áit an bhfuil an anáil ag teacht isteach. Maithíonn tú ag teacht isteach trí the hrón, nó the bhéal. Cén chuig go maithíonn an air. Cíad na sensations gur féidir leat maithú. Agus an bhfuil rudaí difriú, an bhfuil na sensations difriúla. Agus an air ag teacht isteach, agus an tair ag gol amach. Díreach aithin bhfuil differ an sin. Cén chuig go maithíonn sé sin. Is níl aon rud ceart nó mícheart. Níl muid ag smaoinú air. Cén chuig go maithíonn an air atá ag teacht isteach, agus an tair atá ag gol amach. Agus más rud é go bhfuil the intín ag caint leat, go bhfuil tú ag smaoinú na rudaí na seisiú na bhí tú ag freastal arthú. Beidir go tú ag smaoinú an slíomháile hana hain. Nuair a aithníonn tú go bhfuil tú ag smaoineh ar rud a cinn deile. Agus nuair atá tú anán, tarring the ord a rais go dtí an anáil. Agus is rud é sin a bheits tú ag denú a rís agus a rís eile. Tú ag smaoinú an anáil, san sin beidh tú laghdú siar go gada. San sin chucí tú rais go dtí an anáil arís. San cleachtadh ná go dagan muid a rais.
agus bíonn an anál I gcónaí linn, agus sin an bunrad a úsáideann muid san aireachas. Bhíonn muid I gcónaí ag tógáil anál. Ach ní bhíonn muid ag smaoinú ar an anál sin mór an. So díreach inis. Smaoinigh ar 100 go maithíonn an tair atá ag teachtasteach agus an tair atá ag dul amach. We'll differ sa teocht. An tair atá ag teachtasteach beagán níos fuaire. We can an anál sin a leanúntanis. Síos go dtí na scábhóga. 100 go maithíonn an clíomhreach agus na scábhóga ag líonú le hair. Cínáit an maithíonn tú sin. Níl aonrad ceart nó mí ceart. Tá mí díreach ag smaoinú air. Cén chuig go maithíonn na scábhóga. Cén cuidiacht a bhíonn ag boga. Maithíonn tú an clíomhreach ag boga. Ag oireadú nó ar lena na scábhóga. Agus ag íslú. Ar scaoileann tú leis an air sin. Maithíonn tú bór de lábha ag boga, nó de gúlaí fiú. Glúiseachtaí beaga. Níl aon rud le duine agat inis ach smaoinigh ar an anál. Gachrad atá le duine. Is féidir leat é dhéanamh I níag seo. Díreach an coppla nóméid seo tá muid go díreach isteach ar an 5 go maithíonn an anál sa column. Tá do grim in an siachan, an maithíonn tú do grim ag boga nuair a thugann tú anál isteach agus anál amach. Tá na scábhóga sa grim, cumáin le contosaí sa column. Díreach smaoinigh ar sin, 1 go maithíonn sé. Mé chun an ceol a ordaú, agus tá mé iarraidh go mbeidh tú dírithe isteach ar an gceol. Just I géisteach leis na hurlaí agus na nótaí.
isteach agus amach. Right, let's see if beagán aireachais. Agus an-phraiticiúil. And sin amach. Bíon bhaile carbála. Os gona síla I bhán hain. Bhí mé géirí sibh chur ag éisteach leis an gceol mar sin an céad rud a dhéanam le daltaí agus ba bhrá is brala bhéh nuair a deir se le cúntar teanga mé, so bhíonn sé go leis an céad bliain, so tá muid go sásta thógáil great cleachtadh trees agus níl ar uain obair ar fá coppla nuaid. So and just is ionach an rud é ceol mar tá tú an díriú isteach ar agus agraíonn sé cinál atmosfér an ranga. Úsáidm sé é mar sin ach chumrála sin bhím sé ag úsáid éireán agus tá go le inúlí cuma ar bhealach eile ach ar dús tá géirí leirt ar an anál, so an bun rud a úsáid an muid san aireachas ná an anál. Bíon muid ag tógáil anál an tomar fad ach ní minic go bíon muid dírithe isteach ar an anál. So is bralam an plug a úsáid nó tá athbán dar bhana inside timer agus tá tú duine sé is féidir leis an fuam céanna a dhéanú. Ach bím sé grála ag tús an ranga deireann se le chur gáileamh ar mullaigh agus in sin bualam an plug agus tógann muid trí anál agus an fág a gurn siad na lábhaí san seo ná leis an análaí díriú isteach agus aáil síos chomh-fada le bun an mullaigh. Mar go minic bíon muid ag tógáil anál díreachas isteach na scábhóga agus más rud ag an dhéanann muid sin bíon an anál níos ciúra agus nuair atá an anál níos ciúra éiríonn an intín bíonn sé níos ciúra agus níos taipúla agus den taobh na smaointí is just a cloigeann níos taipúla, so más féidir linn an anál a mhuiliú síos is féidir mhuileann sé sin colourad síos, so féidir gachtain ag gáileamh a chur ar an mullaigh. Buailú mé an plug agus tógaí muid trí anál isteach, tríd an trón agus amach tríd an béal. Dúr cléisiir agus isce tá an tá an tuiscí cinál bandair mar tá sé ionach seán. Just cos bíon na gasúí go ní agrán. Féile mé ó, those were really painted seán. It's má féin bíon go leis. So tá trí tá éagsúil do gléisiir agam an seo. So ceanna bhain duna daithna, muid go saoilí go an buideal seo cosúla de chluigeann. So ceanna bhain duna daithna sin na rudaí a bhíonn tú ag duine an tomar fad. So éiríonn tú bíon breakfast agad, duine tú na gas ar Roinntear, taonn tú ar scoil. An dóir na rud sin na smaointí ar fad atá agad, so gachard tá gol thirtíbal de chluigeann, agus an tríú dá sin na mothúcán ar fad atá agad. So bíon muid bronnach, bíon muid sásta, farragach, a léigh biste go a couple of seconds nóna, but cula lá bíon Roinntear mothúcán agad. So mátá sé sin a léigh ag toirliú an tomar fad a de chluigeann agus ní thugam tú aon sosco, cuma an gnóthar sin. Ach má cuiníonn tú an buideal sochar, fecinn tú go bhfuil an gléisiir a léigh go síos, agus toirlíonn an rud céanna dúine. Nuair a thugans muid an anál, so sin bailach má leis an intín a cúnú. Mar níl tú an smaoinigh ar níos mó na rud amháin ag éon amháin, siú cosú le multitasking, just ní bhfuilíonn sé, cé go gapan muid go tuirlíonn sé. But mátá tú dírithe isteach ar an anál, níl tú an smaoinigh ar cid a bhéh agad chun duine ar ball. So, tá mé chun an buideal cratha, agus tá mé géirí go dógaí tú anál isteach,
agus amach go dra smáil a rís agus a rís eile go dtí go mé an gléisiir ar fad síos agus an sin abrlam céimhéad anál ar thomse. Okay? Tosaí. I just wrote in pleasure she's céimhéad anál ar thomse. Cuaicín? Fin den el? Shaking. Shaking? Carricky? So the colour gonna differ. So they freigur differ go be. So aneis an féile gatain a lámháinnig firmach mar seo agus tá muid consaoigh gur roller coaster é an lámh agus seo an cór Roinntear is na daltaí sa céad bliain is brala seo, but I think níos irde just should go what. So seo an cór agus tá muid chun dul thart ar na maireachtaí agus sud an anál. So le golthús go dtí bór an céad cnach tugann tú anál isteach. Fun second agus amach. Anál isteach. Fun. So nuair bhíonn muidir tógáil anál, dunan tú dearmid go minic bhfuil tú a dhéanú, mar tá intí gáil 90, so tú smúniú ar cear rud éagsúla. So mas rud é go tú úsáid an lámh, an dá lámh ag an am céanna, sin rud eile, so tá tú dírithe isteach ar an anál agus ag smúniú ar na maireachtaí. So just is clás beag eile é le ceiriúla díriú isteach ar an anál agus gan do ord a Cailínt, agus fiú nóir Cailíntú do ord, mar tuairló is sé. Tagann tú ráis agus bíonn tú go, oh yeah, maidir sin, agus lena is féad le lena do ráileis. So just clás beag. Eile dunim sé ag go minic le linn, like iní go dosíonn an rang, nó mátá sin bhí gairí cinál cantalach or go cinál ar mira, tógam sé just couple of second. Agus ní thugann sé mór an ama, agus níl mór an ama ag tastal, ach ceiríonn an aireachas leat maithú ar nós go bhfuil níos mó ama agat. Maar mas rud é go bhfuil an gléisiir ar fad ag go thart de chleachtadh maithíonn tú an gnóthach ach má thugann tú deis de taobh colour rud an bhfuilú síos, bíonn tú an án rudí a eicáil níos soléire agus go dtéigíonn tú céir dotála denú agus den cuid is mó bíonn tú an án é dhéanú níos taipúla mar tá dírithe isteach ar rud amháin. Cinál achsaí mór an. Tógann tú am maclan é dhéanú ach tugann sé níos mó am a det ag an am céanna. Mlín ceist ige? So we've called éisteacht le éireann. Agus mé hirig an éisteoí tá focail sa chin seo. So mé hirig an éisteacht leis na focail agus abrlam céimhéad an éir siad ceann scríba. Okay? So an téirme ceann scríba. Fáinne bhí cuimh le híthe, calorí me mí an heart. Tá sam cáil téirm scéil, ach tá méar mar ceart. Dúirt sí lom gan an hósa tent, dag an cíl a bhís. Sí maistear í leircin an do sé, se táirín chuí. So they must be rules to fire. Spot where is that car? On a green can scream about much mine. It's over now. So they must be rules to fire. Spot where is that car? On a green can scream about much mine. It's over now.
scríba? Cibéidir Cearúir? Yep, Cearúir. So, bhí mé an leis an aireachas, tá dú mé ná a bheith aireachas a chleachtadh le colorad, so má tá dú maithiciúil, agus má tá tú dírithe an chuige maithíon na cosa nó na crín thar timpealart nó cabbírad go bhecin tú, tá dú a chleachtadh aireachas. So, mar dúirt mé hana is ionach an rud é an ceol go ginearálta ach tá mé géirí go mhainhí na daltaí sult as agus go méid siad a géirí é dhéanú. Agus it's féidir le díreach éirí arthú an cléigeanna chuirsí agus éisteach le ceol gan focail comma níl aon rud difriúil an sin ach cinál an chuig an dhéanann siad é is dóigh, but bíonn an rud cosú le sin níos spríúla mar well, it's scoil na bearla, úsáid an aireán na bearla, but tuisgur scoil na gaige, bhím sé go bhfuil go príomha aireán, so it's cleachtadh TG lurgan, tá sé téis go leor aireán atá ólas ach go pána héna astrú, so tá sé cinál nua I'm sure agus cool. So taithníonn sé níos mólóg, agus fiú an ámanna airíonn siad comórtasach faoi, agus bíonn siad ag síán sin go agus fecinn tú iad ag denú sin leis na cóide, agus tá si dírithe isteach an gceol agus ag éisteach leis, so níl siad ag smaoinú ar rud eile, agus sin an bon rud atá muid géirí. It's a piece of crack an frishin. So muid call éisteach le an a bhain eile. So an uair seo mé géirí go méid siad ag éisteach amach an téirme a chéile.
go bonúsach éisian tú leis cé bhil dom sa brahan sé, but éisian leis cé couple second an ámana bud cé couple cé cuid gan éireann agus peacham amach frás a random atá is agam go méid an a bhééis an couple uair agus fiú mas rud é nach mééis sé an ach faoi go bíonn siad go fóla éisian teach go agus go háirithe mas rud é gur ceol gur málob. Is málob a bheith géisteach leis freisin? Yeah, so an bun rud agus an rud a bhíonn sé gurí múna leis an aireachas ná tá mé gurí go gurthaí daoine aithne níos fearr orthú hain, caitheann muid an urid sin áma ag breanú taobh amach nó fiú sa chligean agus na smaointí le go gulthart ach ní onan tú hain agus na smaointí ar fad atá agat. Is féidir le de chligean rudí grána a rá fuat ach níl se sin fears. Tá mé gurí go jochí daoine arás hocu hain le gur féidir len cinnti a dhéanú wenne in onid cinna a dhéanú buníthe ar tuairimí agus smaointí daoine eile. Agus ach cumáile sin agus cinál rud beidir gur bhfuair mise amach as an aireachas nó go mbíonn sé ag smaoinú ar rudaí maithe nó na rud an rud dearfach. An go ná chuí atá an incin nó go mbíonn muid díorithe ar na rudaí nachfuil dearfach. So mas rud é go mbíonn rangana iontacha agad go lá le ach an rang dearannach ní raibh sé sin roiháin. Sin an tain rud a bhééis tú díorithe isteachar. An nó an droch rud a dúirt duine a bháin le linn an lei cé go raibh lá maith agat. So le cinál go a bháile le níl mé gurí neamhhairdaí inú na droch rudaí, tá mé ag gurí níos mó spás a thabhairt go na rudaí maithe. So an féad le gatainna nasúla a gúna. Agus mé gurí go smaoinóid fiú siar ar an lá a bhí agat inniu. So an am gur dúis sig tú go dtí a neis. Agus tá mé gurí go beagán tú amach rud a cínt maith a tharla. Beidir go bhfuil go leor rudaí maithe nó beidir go bhfuil sé deacair de smaoinigh ar aon rud maith. So ní gá gur bhain tú an láitó nó rud a cínt dul mhór. Beidir go raibh breicfast a deasa. Beidir gur leir tú le duine cínta bhí go maith or go deasaniu. Beidir gur lá sira go do múna. Aon rud a tharla inniu a bhí go maith. Tá sé agat oscail nasúla agus aber na duine deile é. So beidir an beirt agé se an beirt agé agus tusa an fan tíhiúdat and then an trúr agé. So just aber le cité an rud másin. Yeah, with Steis leirthe gatainna? Yeah? A bhfuil gatainna an smaoinigh ar rud a cínt maith? Yeah? A bhfuil aon deacairtí a gine smaoinigh ar aon rud? Bíonn léithe
egan tú differ like aireachais on nor ceapach tú gur agus bíonn tú dechar ach fiú rudaí beaga nos go bhfuil bia agat sa cuisneoir nó letricus agat in ámanna cos scríbam se síos trí rud atá mé buich go péis ag deire gach lá agus in ámanna bhím sé ag scríb well tá teacham or like tá lotion now cos mas rud ag gur drug lá bhí an then but fiú mas féig le dúirhis deachar na bun rudaí agus níor thug sé sin a couple of nóméid so just a rís aghraonn sé atmosphere an seomra agus mas rud é go bhfuil drug humor ar na daltaí is fé agus tugann sé deis go léir fiú hain freisin agus go gaithí duna hí deile éisteach lo agus in ámna níl sin ar fáil ní bhíon daoine ag éisteacht roimhanaigh agus mas rud é go tugann tú an deis sin go aghraonn sé sin an muoine atá acu freisin. Okay? Dear Kate, yeah, after gentleman issue. Yeah. After gentleman. Aber na strategy the Roinntear between the daughter. Cadid na strategy is dúchlánaí beidir le choirlágar na naltaí, aber an mín cín áirithe ar sa chéile atá níos éasca a bhainistú má táta sa aber marrá se or ar na gníomhaíochtaí sin. Dégan ó Roinntear an grúpa. Okay. Le dégóirí bíonn sé beidir níos dechar ord sac ba chuinneá so leis an ceol in ámanna bíonn le tosín siad ag gol ar mira faoi an ceol le agus tú iarú éisteach leis na focail but like tá mé cumála sin tá mé cinála iarú go mééis den an sprí agus soltahaintas yeah so probably an ceol an agus leis an anáil is bráló ba bheith plaiciíocht leis so or like you know you can all film an agus but taking on denim se beam se just ag seaú an sin go okay well bhfuil se McGreal just an rangar fad caithú ag scríomh tá muid go sinna an éis gotí go mééis sé cún and just denim bagartí lo go bunnig so but I'd say probably sin an like go bhíonn siad ag plaiciíocht lei sin cos sílan tá sé aisteach like fágam iad beidir an céad couple or but then nor a higann siad cin tá muid ag denú bí me gal okay no me just agree you need to show Mary's card and then do buggy with your eyes doing which could be real Roinntear mar go cuma okay má tá géirí cuairt glacha glampáirt mna hasíú cuairt glacha tá sé carpalóir ach lé do gatainna eile yeah sinra yeah so nuair a dhéanam se an cuid agus iad a géiste leis a ceolalas an cleagan sios deirm se lo mana bhfuil tú géirí é dhéanamh tá sin go bra ach tá daine eile géirí é dhéanamh so bí cú yeah but ag an tú scóirithe sílan si go sé go branner agus bín si yeah but so caiithí tú legan go le daithí ar freisin mar ní gná rud é ar river Tá sé difriúil ag le na Bhunscoile aber tá taithí ag daltaí Bhunscoile beidir okay clingan síos ar mar agus bíciún ar feicú nóna agus déanann si é ach dégóirí le ar Bhunscoile ag mála an fiúnas so déireann se lob like ar cuiinlíomh nóir bhí si bin ranga dó agus dúirt an múntúir so déireann se lob tá si just go neall codalta bheith agad so níomid go é obair dhéanú ar feicú ag nóméid an degan is mála just got obair ach go rís bíonn siad ag plaiciíocht nó ag duine filmna but just bím siúlam se háart ag rá just ag rála go bheith ciún agus éiríonn siad cleachtadh leis ach ag an tús go háirithe feici tú go mééis siad ag boganí but fecinn tú sin fiú le daoine fásta tá sé dechar do gachtainna a bheith ciún níl muid cleachtadh leis agus más rud ag bhfuil a cóide ar timpeair beidh sin níos dechar dat fiú mar gona fásta a bheith ciún so caithí tú an spás óhairt go like an cóire a dhéanú agus just ghlach leis an céad couple or beidir go mééis sé mar sin but go nairóidh siad le that go neacaí siad dathíir go rocky Linn ceistela? So tá muid go píosa air ceistela an cleachtadh. So, an féidirlí nasúla a lúna agus sí go compórta. Yeah. So ní fiú dí an cúig na méidir curling. No, I meant just go good off there. So cuinnigí nasúla daonnta agus
Arís smuoinnig cén chuig go maithíonn an Cullen. Cén crut atá do Cullen faoi láthair. Má tú bhí maithíú compórtach. Má tú bhí maithíú fór. No te. Smuoinnig cóhfuil do lábha. Cén crut atá do bhéarcaí. Bhí smuoinnig inis an aná. So cén cuideanna do Cullen atá ag glúiseacht nuair a thugann tú anáil isteach. Agus an anáil amach. Maithíonn tú do bhuaigh ag bogadh. Maithíonn tú an clíomhreach ag bogadh. Na gúalaí. Grim. Idir bór the lábha. Aon rud ceart nó mí ceart. Iomaideach ag smuoinú cén chuig go maithíonn an aná. Mas rud ag bhfuil de intí ná gnóthach go leor smaointí ag go leráid. Dúireach tóir faoi deara gur sin atá ag tarlú. Í gcádat aonar de athrú nó aonar de dhéanú. Dúireach smaoinnig céir atá ag tarlú deite faoi láthair. Conas atá tú ag maithú. Féidir bhfuil tú ag maithú tairseach. Maithú bortha faoi rud a céint. Féidir go maithíonn tú sásta. Aon rud ceart nó mí ceart. Dúireach smuoinnig cén chuig go maithíonn tú. Is conas atá agad gur sin an chuig go maithíonn tú. Well, maithú le maithú sa Cullen. Dúireach smuoinnig Is tá méid an chlog go bhúla, agus tá muid trí anáil isteach agus amach. Ag banga an Americaí agus nó Barraquíní sin amach éon bhealach gur mala
again, didn't have fun. In the other trying to get her off that. Keela, album Sushti, but she Creamy. Oh, sure. Yeah, agus Kamala Chinpon Sula, the clan Victoria go on version. Oh yes, we should just But yeah, Shin Sushti, own album Sushti, like Keela.